Hello guys, banje kubasuhuza muri iyi minsi. Tumaze iminsi myinshi cyane tudasohora video kubera ikibazo cya YouTube channel yacu. So rero guys, muri iyi minsi none tukaba duzanye application nshyashya irimo iratanga amafaranga. Guys, iyi application irizewe kandi 100% cyane ko nibwagenda berekana proof. Guys, rero ubu ngubu ikintu usabwa ni ukanda subscribe, like, share na comment, maze ugakurikira ino video kuva ku ntangiriro kugeza igeze ku musozo guys. So rero guys, iyi application nkaba ngiye kubabwira izina yayo bayita Game Gala. Iyi ni application imaze application ya VPN imaze gushika muri telefone yawe, icyo cikora ni giki? ucuyikorako bwamenana naberetse ko nimeze aha. Rero ngo mandabereka ingene wugurura konte ya Game Gala, muravyumva uko wugura konte ya Game Gala ucuyikorako, muravyumva. Ano d'abord banza gukurayo, murabona ko hariya hejuru hari aka kantu murakabona gace kijana mbere, reka ndabereke. Hariyo aka kantu murakabona mengo nagafunguruzo kariya kari hejuru, sivyo? Rero kugira utangure kugurura konte ya Game Gala ucubanza ukagakorako, sivyo? Umaze kugakorako mwana ko kakiri no hejuru ucubanza ucukora ngaha kugira ngo hama naho gacukora ngaha kugira ngo wideconnect, sawa? Mwabonye ko kavuyeyo hariya hejuru, mubona harakakiriyo, ndabira rero nta kakiriyo kavuyeyo. Aha rero kugira ngo aha bica byoroha kugira ukore konte ya Game Gala. Hama mu gukora konte ya Game Gala ucuza ugakora kuri iyi application, maze kuyikorako irugurukira amameze uko, sivyo? Hama urabona ko yugurukira ucukora ngaha, uravyumva? Yugurukira ahantu hameze uko, sivyo? Wowe ucukora ngaha haca haza ibintu bimeze uko. Hama wowe ucukora ngaha kuri mon profile. Hari abantu batabona amaye ndabivuga mon profile. Ucukora urabibona aha kuri mon profile, kanda hakora. Umaze kuhakora bica bigenda gute? Aha ibisi wowe ubishirayo, wewe uraza aho urashira ifoto yawe imiri muri telefone cyangwa kandi kantu, sivyo? Nawe ifoto y'undi muntu ntacyo. Hama aha naho ucuza aha ugashiraho, nimba uri umuhungu ushiraho ome cyangwa uri umugabo, nimba uri umugore ushiraho femme, sivyo? Hama aha naho urashiraho imyaka yawe. Hama aha hari igihe yaguma ukunyene, hama ucuza ngaha ugashiraho igihugu urimwo, hari n'igihugu isangamo ukorako, sivyo? Hama aha naho ucukora ngaho ucicagura ururimi wumva, zisha ziza ari nyinshi. Hama aha naho kuri signature personnelle, mbebasha kuri signature personnelle mwokwandikaho ahanye na aho ukora ngaha, basi ugaca wandika gutya. Oya kandabereke neza, uca wandikaho David, sawa? Canke biki wowe kwandikaho David. Hama ugacuza uhejeje ngaha naho utavyandikaho birizana. Hama ucukora ngaha kuri konte. Maze gukora ngaha kuri konte, murabona ucushiraho email, ucushiramwo email n'amazina yawe acaza, sivyo? Ucushiraho email, okay. Maze gushiraho email ubuhejeje, hama ucuza ngaha kuri verification. Ucuza ngaha rero ucusangaho verification, ini verification faciale. Ucusangaho hari urabona akantu agafoto kameze nk'umuntu, no kuvuga ivyo kagira nivyo gira. Je vyaraheze ahantu bikunda ko vyuguruka, murabona vyonzeho nta gihinduka. Nahejeje kuverifya kasamye urasama,
uko kadugije umutwe uduza umutwe, kadungiza umutwe kazana ku ruhande ku mpande no ku mpande, ugira ivyo nyene. Kuguruye amaso ugurura amaso, guma ukaraba nta bintu birebire birimo. Aha ubuhejeje kugurura konte kandi neza. Gmail Gemgara iratanga amafaranga, asha nukuri ni application nziza cyane. Okay, ni application nziza. Uhejeje rero ucukora aha, unavyumva. Nukuvuga aya magame aya yose, aya magame utegerezwa kuyakina, sivyo? Nk'ubu urafata ugashiraho utu tuntu tu nkaha, ntaho kaja, reka ndabaka. Kanda utu tuntu ututuje utegerezwa kudukina, uravyumva? Aka kari naho kaja hanaho ntaho tora, kari naho kaja, muravyumva? Utegerezwa kudukina, muravyumva? Nka ndagakinyuku wabona ko kamba ndagakinye, sawa? Hama nkagira okay, wabona ko ngaha mbandiko ndakina, sivyo? Mbandiko ndakina, ndashobora kugahindukiza nkora kuku kagaca kihindukiza, ndashobora kugakinira nkuko, sawa? Murabona nk'ubu ndashobora kukagira uko. Okay, nk'ubu ndashobora kuza nkashira nko ngaha. Okay, amaje utegerezwa kuyakina aya. Hama ikindi kintu naco gihambaye ni kuri hamwe kuri profile nabereka. No kuvuga aha utegerezwa kwifotora dohe ufete ivyo kagira nivyo gira, kajongije umutwe uzunza umutwe, kamyoya amaso unyora amaso, kuguruye amaso kakugara, ugurura amaso kugara. Iki kintu kirahambaye iki. Ibi rero utegerezwa kuvyuzuza neza kugira ngo utangure kurya aya mafaranga, muravyumva? Gukina nabiberetse nivyo. Hama ikindi naco amaje utegerezwa kuyakina, uraza urapanga uko tubona, uko ubibona byose, sawa? Wujuje ngaha aha gutya uko ushaka, aha biba biriko biraza, muravyumva? Shiraho ubona, sawa? Muravyumva? Good, sawa? Tegerezwa kugakoresha, nibaza yuko ngaha mubibona. Hama rero no kuvuga ushaka gutumira umuntu ucucaha ucukora. Hama gutumira umuntu ni ikintu c'ingenzi gose. Utumiye umuntu baguha ibihumbi 10, muravyumva? Umuntu umwe yaje gukora bamuha ibihumbi 10, ukora hajya kuri link. Hama reka ndabereke neza. Mu gutumira umuntu ukora aha, ukoza aha, hanyuma ucuza ugakopya link ngiyi yawe ibiri ngaha, ugeza gukora konti ciza, hanyuma ugacuza. No kuvuga nagomba ndabereke utumiye umuntu ugakwiza amacoin ibihumbi 100. Ofete ukwiza abantu 10 amacoin ibihumbi 100 abaje mucurotira, mwavyumvise? Hama no kuvuga izurotira nizi izi nazo zikoresha mu gukina hanini. Nk'ubu dufate kanje nja muri groupe ya WhatsApp, ucuza ngaha, hama muri groupe dufate nk'ubu ugaca ukora ngaha, ukagumiza ku rutoke, ugacufyo ukora ngaha kuri kore, unavyumva? Mwabonye kaca kijana muri kuba watume canke muri groupe ya WhatsApp wakoze. Okay, reka nsubire rero hamwe narindi. Hama mwavyumvise hageze kurotira rero, umaze gukwiza ibihumbi 100, aha ucukora ngaha, umaze gukora ngaha ucukora ngaha kuri hotre. No kuvuga hari aho bakwereka ushira nimero ya telefone, aho urashiraho nimero ya telefone ari rya mbere, barakubwira ushireho nimero ya telefone. Murabona ko nk'ubu je harimo nimero ya telefone yanje, gacukora ngaha. Umaze gukora ngaha ucurindira hakuguruka, hugurutse haca hashikira ngaha. Murabona ko option yo kurotira imeze neza, kubera hama no kuvuga aha mu kurotira ushaka urashobora guca, reka ucaha, hama ugashira ngaha wallet, ahari byo bakwereka. Reka turabe.
uca dabord ofete ugifyonda ngaha baca bakwereka n'ivyo wuzuza muravyumva je ndamaze kukarotiramwo vraiment nukuri bashe murabizi ko muri abantu banje je sinobaha ibintu bidakunda kweri murabona ndamaze kurotira nkejo wundi mperuka kurotira nakuye amadolari 8 yari 10 basigarana 2 baca bampa 8 muravyumva noneho murabibona muravyibonera ngaha yaranshikiriye muri Binance naho noja muri Binance nkabereka reka nje muri Binance ndabereke wewe urotira hariho abarotirira muri Trust Wallet niyi uyifise canke Binance ngiyi hama udafise na kimwe muri ivyo urashobora kuvyinstalla canke naho ukaraba umuntu yo yakugurira abafise Binance biroroshe kandi cane hama no kuvuga ngomba ndabereke yuko ajya nagize yanshikiriye ajya narotiye yaranshikiriye muravyumva ngaya mwayabonye muri Binance ngaya nibaza yuko muyabona nibi nashaka ndabereke muravyumva kashake nkoreko ndabereke connection iragize okay ngaya amadolari 8 narotiye je yaranshikiriye muri Binance mwabonye ko ari application zitandukanye nuko rero babikora bana muje kumwete mukore cyane ikintu je nagomba ndababwire hajya nta kigoye na kimwe kirimo cyane ikintu cinziza amafaranga amaze kubona tumira abantu ukwijije abantu 10 curotira ubwo nyene mwavyumvise sawa murakoze ngarukireje ngaha